Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, kontinua hala'o atendimentu tratamentu dokumentu no xapa matríkula ba transporte públiku sira. Amândio do Rosário, xefe Departamentu Rejistu Veíkulus, ba jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira, loron 18 fulan Janeiru, tinan 2022, iha nia servisu fatin esplika, atendimentu veíkulus ba transporte públiku sira, hanesan troka naran, publika no muda plat no seluk-seluk tan. Kodel atendimentu públiku ba ema hotu-hotu. Primeiru, ohin perguntas ne'ebé foin mai sobre oinsá atu atendimentu viaturas ba no ba troka naran, duplika, no mós ema sira ne'ebé husu plat. Sin. Atu muda, por ezemplu, husi A12, por ezemplu, A1200 muda ba espesiál ruma. Nah, atu atende ne'e mak hodi atendimentu ba ita-nia komunidade hotu-hotu ne'ebé presiza hakarak muda sira-nia plaka ruma. Sin. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba troka naran, por ezemplu, ema ruma sosa kareta ka motór husi dealer ka kompañia, mai hotu-hotu iha ne'e, iha fatin sorin loket lima ne'e mak hodi halo atendimentu. Depois ida-ne'e hotu tiha, selu hotu, depois ba fatin ida inspesaun, departamentu inspesaun iha Comoro. Sira-ne'e mak hodi bele hetan rezultadu inspesaun. Depois ida-ne'e mai fali tan, mai fali ne'e, ba tiha Comoro, fila fali mai ne'e, mak foin bele prodús o librete provizóriu. Tenke sementara para bain sira maluk sira haree, ema tau karimbu iha kotuk, mai fali ne'e Departamentu Rejistu Veíkulu, iha fatin ida loket, iha sorin loket ualu ne'e mak junta sira-nia dokumentu tau validade ba sira hodi bele la'o. Ne'e prosesu mak ne'e. Depois dokumentu rai hela, em prosesu ba hetan orijinál, ne'e servisu loloos ne'e hanesan ne'e. Kemudian às vezes foti kita mesti validade ne'e barak loos, buat ne'e la sai, termasuk inklui plat sira-ne'e hotu. Tanba prosesu mak adu ne'e hanesan ne'e, plat ne'e só ita fó kareta foun, motór foun ne'ebé alin sira sosa ka, komunidade sosa husi dealer mai troka naran, ita akompaña plat provizóriu. Provizóriu alin sira haree kareta motór ba ne'e, fatin ne'e prodús. Nia mós esplika, motór ho plat orijinál N ho P sei tama Timor-Leste iha tempu badak no totál 3000 resin. No fulan Janeiru ba oin sei fornese plat A22 orijinál ba kareta hamutuk 1000 resin. Reportajen Sabina Sansa, Imel Fátima, Televizaun Timor Post.